Dyma gwiwer un o'r ystafelloedd gofal dwys. Bydd y rhan fwyaf o fabanod sydd yn dod i'r uned newydd enedigol yn dechrau yn un o'r hystafelloedd gofal dwys, oherwydd yn aml iawn bydd angen cymorth yn adlu ar y babanod. Mae'r ystafell wedi sefydlu gyda'r holl offer y gallai ei fod yn angen ar fabi ar gyfer y cymorth hwnnw yn ystod dyddiau cyntaf yn ei fywyd. Mae'n ein babanod yn mynd i mewn i deorydd. Mae gan y deorydd orchyrdd arno i'w cadw'n tywyll ac yn dawel i'r babi cael gorffwys. Mae'r ystafell yn eithaf brawychus i famau a thadau gan fod y babanod llawer o diwbiau a gwifrau yn y deorydd sydd i gyd yno am rheswm dda. Ni all fabanod fwydo ei hunan, felly fel arfer mae gennym diwbiau i galluogi i'w bwydo a mae genddynt wifrau ynghlwm wrth ei monitr i galluogi i wirio datblygiad y babi. Rydym yn annog rhieni i wneud cymaint y gallent i'r babi, oherwydd ei babi niw ydw. Rydym eisiau rhieni helpu i ofalu am y babi, newid clitiau, ei molchi, ei fwydo ac yn bwysicaf oll rhoi mwyddo iddo. Yn enwedig cyswllt croen i croen, gan ei bod yn gwybod fod gan hyn fanteision datblygiadol pendant i'r babi.